Kamatit kamuanan, may ara ko istorya na dihon sa isa kabinalaybay. Hay, daw akon pamalipatan. Una sa tanan, aton danay abi-abihon. Ang aton mga pinalangga nga mga hurado, mga hangkilan nga mga manunudlo, hilabi naging sa mga maalam, talentado, mga gwapa-kagwapo nga mga Florentinians. Mayad-ayad nga law sa inyo nga tanan. Ako nung isahan, ang akon binalaybay. Sa pulong niligay nun, nga ako naman samtang nagakabuhi. Inyo pamatiin, agod nga malinawan. Ini panalapiton sa akon dughan. Gani pagkukusuguran, hindi nga binalaybay. Habi, palakpakin ninyo ako, anay. Ang bulutuan, kapareho si maayo nga kahoy, nagabangunga si maayo. Kag ang malain nga kahoy, nagabangunga si malain. Sa akon pagpadayon, sining akon pagpanglakaton. Sa akon probinsya, sa Negros Occidental, sa syudad sa Kabankalan, isa kabulutuan ang akon na dangtan. Florentino Galang Senior National High School ang iya pangalan. Nagaluntad ang isa kaistorya nga puno sa paglaom, gintahi sa mag-iusa, kag pagpalangga. Lain-lain na kita sa tagsa kadanggo, nagapanimuas sa matematika, kanta, sinaot, kukun pagkuskus sa rondalya. Apang isagyapon ang atong tinubuang pulso sa pagtuon, kag pagpuswag. Diin man kita halin, anuman ang atong lahi, kultura, kag hilig, dinatakupan sa atong eskwelahan, nga dungganon, pareho sang duta nga gintamnan sa paglaom. United in strength, ang mga pagtilaw, hindi naton ginakabalakad. Kaysa tagsa kamot nga nagaduso, may isa kakamot nga nag-aalalay. Ang kalipay sa isa, kalipay sa tanan. Kagang kabudlayan sa isa, ginabasan sa tanan. Diverse in spirit, kaulugan nga wala sa isa lamang kakulor, kundi paleta sa kapawa nga nagadulong inspirasyon. Ang kabataan sa galang pareho sa mga bituon sa langit, nagakalain-lain ang ayag, apang nagahibakas ni usanag sa isa kakalibutan. One pulse, one pride, isa lang ang atong dughan nga nagabayo sa pagtuon, kag pag-uswag, dughan nga nagatindog bilang timaan nga bisan din kitang padulog, dalan naton ang dungog sang aton eskwelahan. Florentino Galang Senior National High School, ikaw ang amon tuluyan, ikaw ang amon palangga kapawa. Nagatudlo sa kabataan, maangkod ang handog, paagi sa pag-iusa, kag paghigugma. Isa katingog, isa kusog, isa kapagpalangga. Dalayawon ka Florentino Galang Senior National High School, padayon sa pag-uswag.